babalik ulit akong vlog. Ayan. Tingnan mo. Ayun na yun kayo. Ayun o. Ayan. Tapos to. Ayan. Ayan. Tapos yan. Lima. Balik iman na. Anim na. Ayan. Tingnan mo. Zigla na sisiw ko oh. Ayan oh. Ayan oh. Di focus. Ayan oh. Mas tubig na. Siyempre. Ayan. Ayan lang. Guys. Ito lang. Ayan. Ayan. So, ayan oh. Ayan. Ayan. Tapos abot ko yung YouTube channel ko. Ayan. Tapos ayan. Ito. Oh. Ito. Inihin ko yan. Ayan. Breed ko. Ayan. Breed ko yan. Ayan. Inihin. Ayan. Sisulang yan. Malaki na. Ayan. Malaki na. Tapos yung isa doon. Yung dulo. Ayan. Ayan guys. Ayan. Malaki na.